Ribuan pomparan Toga Sinaga, boru bere, ibebere, dan warga kenegerian Hatoguan menghadiri deklarasi dukungan dan memberangkatkan pasangan calon nomor 3 di Pilkada Samosir, Rapidin Simbolon dan Juang Sinaga, pada Jumat 26 September di Palipi. Acara deklarasi dukungan Toga Sinaga untuk mendukung paslon Rapidin Juang diawali dengan ibadah yang dibawakan Pendeta Saurlina Sinaga, dilakukan oleh pengurus Toga Sinaga dari sembilan kecamatan se-Samosir. Pengurus pomparan Toga Sinaga, Tony Sinaga, didampingi Alfonsus Sinaga, Sairon Sinaga, dan lainnya, menyebutkan dukungan marga Sinaga kepada paslon Rap Berjuang bukan semata-mata karena Juang Sinaga dan Rapidin Simbolon. Namun kedua paslon itu lebih baik dari semua sisi dibanding calon lainnya. Perubahan menjadi alasan utama dan motivasi semua keturunan marga Toga Sinaga dalam memberikan dukungan bulat memenangkan Rap Berjuang di Pilkada Samosir 9 Desember mendatang. Nunga sisadakahi hami pomparan ni ompunta Toga Sinaga, boru bere ibebere. Tangiang tu Amanta Debata sai dilehon ma asa jumpa na niluluan. Asa las ma roha ni damang, suang songon i nang keluarga, hupasahat hami di partingkian on dengke na mokmok, dengke na mandilak i batu, di atas ni pinggan lahot, dohot mandonganhon indahan sipailohot dohot mual tio. Asa lohot ma, mulai sian sadari on sahat tu ari na mangihut, roha ni pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot di hita dohot na mardongan sahuta se-Negeri Hatoguan, asa tapillit haduan amanta na laho gabe calon pemimpin di kabupaten on, i ma amanta Rap Berjuang. Di siala ni i, las ma roha ni damang, uli ma roha ni damang, molo pe hata na jempek dipasahat hami sian natuatua se-Negeri Hatoguan, uli ma roha ni amanta Rap Berjuang manjangkonsa. Mauliate. Ia, mulak ma hita. Di sada ni rohanami, pomparan ni ompunta Toga Sinaga se-Kabupaten Samosir, dohot pangaranto, dohot dongan sahuta, asa martangi marbinege ma amang sahala ni ompunta na parjolo i. Asa gabe anak jungjungan hamu di hami na laho paturehon hutanta on. Tung songon on pe amang na tupa, didok natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia pe on, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Sahatsahat ni solu ma di dobut-dobut hami Tigaras. Sahat hupasahat hami apala di tingki on songon paguon ni parpanganonta. Sahat ma hita gabean, sahat ma tu na horas. Na ros sude tubuan sian roha na ias. Martangiang tu Amanta Debata, anggiat jumpa na talului, dapot na ijalahi. Huta on huta Hatoguan, di atasna buntu mauli, di toruna i tano Humpea, parlangean ni porapora. Nunga togu sada roha ni na marsahuta on, asa dapot uli, jumpa na niluluan, alani las roha. Asa gabe sitambatua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma na martua, horas ma hamu diparorot. Emma tutu. Tuson huboan hami songon las ni rohanami, songon hatami na parjolo i do. Hobahoba do na songon na hinsa manghobasi na tahaholongi on, Pulo Samosir on, kabupaten on. Boan hami songon ulos pahite do na mangka.